Mateo, Kapitulo 25. An kahadian nin langit nakakaagid sa 10 daraga na nagkuakan sa indang mga ilawan asin nagluwas tanganing sa baton an nubyo. An 5 sa inda mangmang, an 5 madunong. An mga mangmang nagdaranin ilawan alagad day nagdaraning reserbang lana. Mantang an mga madunong nagdaranin mga botilyang pano nin lana. Naabala an nubyo, kaya nagtungka an mga daraga dangan nangaturog. Matanga na an banggi kan igwang magkurahaw. Uya na an nubyo, luwas na kamo sa pagsabat sa iya. Nagmataan 10 daraga, dangan inandam nindaan sa indang mga ilawan. An 5 mangmang nagsabi sa 5 madunong, "Taoy man kami kan iba nindong lana, huli ta mapaparong na an samong mga ilawan." Alagad nagsimbag an mga madunong, "Daay pwede tatibaad magkulang ini para sa tuugabos. Kaya marahay pang bumakal kamo para sa indo sa tindahan." Mantang nagbabakal sindanin lana, nag-abot ang nobyo. Itong andam na mga daraga, nag-iba sa iya sa bangkete kan kinasal, dangan sinirahan an pintuan. Dai nahaloy nag-abot ang mga mangmang na daraga. Nag-apod sinda, Kagurangnan, kagurangnan, bukasan mo man kami." Alagad nagsimbag siya, "Sa katotohan sinasabihan ko kamo, dai ko kamo midbid." Dangan sinabihan sinda ni Jesus, Kaya magpuka kamo, taday nindo aram an aldaw ni an oras. An kahadian nin langit nakakaagid sa sarong lalaki na mabaklay. Inapod niya ang mga surugoon asin ipinapamahala niya sa inda ang mga rugaring niya. An lambang saro tinauan niya nin kapital susog sa iyang kakayahan. An saro tinauan niya nin 5,000 pesos. An saro 2,000 pesos. Asin an saro 1,000 pesos. Dangan naghali na siya. An surugoon na nag-ako ning 5,000 pesos, nagnegosyo. Nakaganan siya pa siya ning 5,000 pesos. Siring man na nag-ako ning 2,000 pesos, nakaganan siya man ning 2,000 pesos. Alagad ang nag-ako nin 1,000 pesos, nagkalot sa daga dangan ilinubong ang kwarta kan sa iyang kagurangnan. Pakalihis nin halawig na panahon, nagpuli ang kagurangnan kan mga surugoon. Nakipagkwenta siya kan kwartang iwinalat niya sa inda. Inot na nagdulok ang surugoon na tinauan niya nin 5,000 pesos. Darasagkod ang 5,000 pesos na naganansya niya. Nagsabi siya, "Kagurangnan, tinauan mo ako nin 5,000 pesos. Uya pa ang naganansya kong 5,000 pesos." Nagsabi ang kagurangnan, "Tama ang ginibo mo. Marahay asin maimbod na surugoon. Naging maimbod ka sa kadikit, kaya gigibuhon ta kang para pamahala nin dakol. Madya asin makisumaro ka sa kaugmahan ko." Nagdulok ang surugoon na tinauan nin 2,000 pesos asin nagsabi, "Kagurangnan, tinauan mo ako nin 2,000 pesos. Uya pa ang 2,000 na naganansya ko." Nagsabi ang kagurangnan, "Tama ang ginibo mo. Marahay asin maimbod na surugoon. Naging maimbod ka sa kadikit, kaya gigibuhon ta kang para pamahala nin dakol. Madya asin makisumaro ka sa kaugmahan ko." Dangan nagdulok ang surugoon na tinauan nin 1,000 pesos asin nagsabi, "Kagurangnan, aram kong saro kang makuring tawo. Nagaani ka sa dae mo sinabwagan asin naguguno nin mga bunga sa dae mo tinanuman. Kaya natakot ako asin ilinubong ko sa daga ang kwarta mo. Uya dara ko ang kwarta mo." Tinaraman siya kan kagurangnan, "Saro kang marawat asin hugako na surugoon. Aram mo na nag-aani ako sa dai ko sinabwagan asin naguguno nin mga bunga sa dai ko tinanuman. Kun siring, idiniposito mo kuta na sa bangko ang kwarta ko. Pagbalik ko, makukuha ko kuta na idto kaiba ang tubo." Dangan sinabihan niya ang mga yaon duman, "Kuhahan nindo sa iya ang 1,000 pesos, dangan itaw sa igwang 10,000 pesos. Hulitan si isayman na igwa, tatawan pa nin mas dakol, tanganing urog pang magkaigwa. Alagad ang si isayman na mayo, kukuahan pa. Minsan kan kadikit na sa diri niya. Apuna nindo ining daing pakinabang na surugoon sa kadikluman sa luwas. Diyan siya magtatangis asin magraragot an sa iyang mga ngipon. Pag-abot kan akin nin tao sa iyang kamurawayan, kaibaan gabos na anghel, matukaw siya sa iyang mamuraway na trono. An gabos na tao sa daga titipunon sa atubang niya. Dangan lalainon niya sinda sa 2 grupo. Arog kan pastor na pinaglalain ang mga karnero sa mga kanding. Titipunon niya ang mga karnero sa iyang tuo, asin ang mga kanding sa iyang wala. Dangan masabi ang hadi sa mga tao na nasa tuo niya, "Madya kamo, mga paladan kan sakong ama. Lumaog kamo sa kahadian na inandam para sa indo, puon na lalangon ang kinaban. Hulit akan ako nagutom pinakakanindo, kan ako napaha pinainom nindo, kan ako dayuhan pinadagos nindo, kan ako huba ginubingan nindo, kan ako naghelang inatama nindo, kan ako nabilanggo sinungko nindo." Dangan masimbag sa iya ang mga matanos, "Kagurangnan, kasuarin mi na hiling na nagutom ka asin pinakakan mi, una paha asin pinainom mi. Kasuarin mi na hiling na nakikihimanwa ka asin pinadagos mi.
o huba asin ginubingan mi. Kasuarin mi nahiling na naghihilang ka o nasa bilangguan asin sinungko mi. Masimbag an hadi. Sa katotohan sinasabihan ko kamo. An ano man na ginibo nindo sa saro kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Dangan masabi siya sa mga tawong nasa wala niya. Humarayo kamo sako, mga minaldisyon. Dumuman kamo sa daing katapusan na kalayo na inandam para sa diablo asin sa iyang mga anghel. Hulit na nagutom ako, alagad dain nindo pinakakan. Napaha ako, asin dain nindo pinainom. Dayuhan ako, asin dain nindo pinadagos. Ako huba, alagad dain nindo ginubingan. Naghelang sa kanabilanggo, alagad dain nindo ako sinungko. Dangan masimbag man sinda sa iya. Kagurangnan, kasuarin mi ikanahiling na nagutom o napaha. Dayuhan o huba, naghelang o nabilanggo, alagad dain mi ika pinaglingkudan. Masimbag an hadi sa inda. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, anday nindo ginibo sa saro kan mga pinakasadit na ini, daiman nindo ginibo sako. Kaya ang mga ini, isusubol sa daing katapusan na padusa. Alagad ang mga matanos, maduman sa buhay na daing katapusan.